Halo friend, ketemu lagi sama gua di channel Randy Rudolf. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive. Apa kabar kalian semua? Semoga baik-baik terus, sehat terus. Jangan lupa yang belum subscribe, lu subscribe, klik tombol like, jangan lupa friend, biar gua makin semangat bikin kontennya ya enggak. Video kali ini gua mau update si Melasoma. Melasoma tuh Channa Maru Red Sampit. Kenapa gua namain Melasoma? Karena warnanya hitam. Kemarin kan abis gua hukum, gua taruh di full outdoor gitu kan, warnanya hitam banget, ya itulah wajar gue namain Melasoma gitu kan. Jadi dia tuh red sampit, yang stres dikit tuh hitam, stres dikit hitam. Kemarin kan sempat gue pindahin tank ke dalam gitu kan, nih kayaknya ada cuplikan sedikit video konten pas dia baru gue pindahin ke dalam indoor gitu kan. Nih dia cuplikannya tuh. Apa masih di outdoor aja? Kita lihat, ini dia. Kita lihat, widih, lihat tuh Melasoma, bunganya friend, bunga cabung udah di setiap bar. Tuh, ngeri nggak? Gokil ya, tuh, masih stres banget lu lihat tuh, bener Melasoma dia, tuh Black Maru. Ini bener-bener Black Maru, hitam banget ya, hitam banget kan. Coba lihat badannya sebelah, iya sabar. Mau lihat badannya sebelah sininya, tunggu. Nah itu dia friend, si Melasoma ya enggak, mantep kan? Cabungnya, ngefull, cabungnya gua pakai pakan gua udah jadi. Ini Mix Max Maggot, gue ngeluarin 2 Mix Max Maggot buat bunga dengan vitamin dan suplemen yang premium. Gue pakai semua ke cana-cana gue friend. Kemarin gue udah bikin kontennya kan, gue kasih makan semua cana-cana gue. Dan ini ada udangnya juga buat ngewarnain warna merah, biru, hijau. Pokoknya warna pada ikan cana, mau warna apa aja bisa masuk, apalagi merah, the best banget gitu kan. Oke friend, jadi kita kali ini gue mau update si Melasoma di dalam kayak apa nih, yang gue pengen kuras juga karena udah 1 bulan lebih ya, 1 bulan lebih lah dia. Gue pengen kuras, kita pengen lihat apakah warnanya nggak terlalu hitam kayak awal kan hitam banget tadi lu lihat videonya kan, Black Maru. Gue taruh di indoor dia, kita lihat kayak apa tanknya, langsung aja check it out. Akhirnya udah di dalam. Ini tank di indoor gua. Ini dia si Melasoma tuh, ya enggak. Ini lampu 24 jam. Settingan settingan tanknya jadi lampu 24 jam. Lu lihat tuh. Kerak-kerak. Airnya ini waktu itu masih pakai cairan belagu. Ntar bakal gua kuras, mungkin gua kurangin setengah, gua masukin air baru. Bang, kenapa airnya cuma setengah tuh? Lu lihat kan cuma setengah. Ini treatment gue buat rada naikin mental dia. Mental dia kan namanya dari outdoor, tiba-tiba ke indoor. Mental outdoor pasti jelek banget gitu kan. Jadi ini sedikit buat naikin mentalnya dia. Lumayan, ikan sih udah show tuh meskipun. Ini di pojok dia takut. Biasanya masuk ke tengah dia friend. Show dia tuh. Tuh Melasoma nggak bisa fokus ya, tanknya kotor banget friend, saking kotornya tuh sampai nggak bisa fokus. Tunggu bentar friend, nah tuh bisa fokus deh. Bisa fokus nggak? Belum begitu ya. Tuh bunganya ngeri ya, udah full bunga di setiap bar friend, tinggal nunggu kering-kering doang, tinggal nunggu sabar aja. Namanya juga progres, harus sabar lah gitu, ya enggak? Jadi gue pengen kuras dia, ntar gue pengen kasih lihat ke lu pas baru ganti air gitu kan.
kasih makannya tetap sama ya kan, gue pakai pakan gue sendiri yaitu Mix Max. Sekarang Mix Max udah bisa lu dapetin. Gue emang kalau produksi belum produksi massal, belum produksi banyak gitu kan. Jadi ya tiba-tiba kosong nggak apa-apa, lu tungguin aja, itu nanti bakal 3-4 hari bakal restock lagi gitu friend. Oke, keren nih Melasoma. Yuk kita kuras, kita lihat kayak apa nih. Sebelum itu break, ada time break dulu, ngopi dulu. Kopinya udah dingin. Kopinya udah dingin friend. Ngerokok dulu. Mantap, sekarang gue mau kuras Melasoma. Melasoma size-nya 22-23 ya. Size-nya 22-23. Ukuran tanknya 80 cm, 80 kali 50 kali 50 tuh, lu ingetin friend. Lampu nonstop, gue pakai cairan belagu, tapi ntar abis ini kayaknya gue pakein ketapang aja, gue belum sempet bikin cairan belagu soalnya. Yuk kita kuras, gue udah siapin ember. Sama triknya kalau nguras, sebelum lu ambil airnya, lu gosok dulu kacanya friend. Lu gosok sampai rata gitu kan, sampai rata semua kacanya udah lu gosok, baru lu ambil airnya. Sini lu, pasti takut dia tuh. Oh. Kenapa gue pakai air cuman setengah? Itu buat naikin mental dia, friend. Biar ikan mau main di depan kaca, mau show, disebutnya mau show dia. Main mudah mandir gitu. Kasih makannya gue tiap hari gue kasih makan. Gue kasih Mix Max itu, udang dan maggot. Terus pakan hidupnya seminggu sekali atau seminggu 2 kali gue kasih cacing atau ulet Hongkong atau ulet Jerman tuh. Tiap harinya gue kasihnya Mix Max. Tapi harus pakai pakan hidup juga ya. Pakan hidupnya seperti cacing, ulet Hongkong atau ulet Jerman. Lu pilih aja, seminggu boleh 2 kali. Settingan tank, background putih, dasar putih, kanan kiri gue nggak pakai background, polos. Bawah polos gue nggak pakein pasir. Tuh settingan tanknya nggak ada pasirnya nih Melasoma. Ngumpet dia langsung tuh, pojok. Biarin, biar stres dulu dia. Tuh keluar loh, keluar tuh dia tuh. Tuh nah. Tuh, stres dia. Dia kalau stres langsung menghitam pasti ya? Hitam nggak di situ Mer? Nggak hitam? Belum kelihatan. Mana dia? Oh di belakang. Pindah lu. Bawahnya juga karena gua nggak pakai pasir, jadi bawahnya gua bersihin juga friend. Terus ngeres banget ya, parah. Oke, kayaknya udah ya, udah rata, udah semuanya gua gosok. Sekarang kita ambil airnya, pakai gayung ajaib. Gua pakai cara manual friend, nggak pakai selang-selangan kalau di indoor. Kotor banget. Gue nggak pakai selang-selangan kalau di indoor. Kalau di indoor gue manual. Ya capek dikit nggak apa-apa lah. Buat hobi ya nggak. Buat hobi nggak boleh kenal kata capek, friend. Namanya juga hobi. Ini salah satu hobi. Ngebersihin tank, ganti air atau water change itu hobi lu, bagian dari hobi lu. Jadi lu nikmatin. Jangan lu jadiin suatu beban. Kalau lu jadiin suatu beban namanya bukan hobi lu nih. Ganti cari hobi lain. Gua kurangin setengah aja. Lampu nonstop nih friend. Karena gue masih proses buat ngeringin cabung bunganya gitu kan. Jadi lampu gue nonstop. Nanti kalau gue pikir gue udah merasa cukup cabung bunganya, baru gue matiin lampu, naikin warna. Kalau naikin warna nggak butuh lampu friend. Yang penting lu bikin cairan belagu pekat atau ketapangin pekat, kasih pakanan warna seperti Mix Max udang gue tuh buat warna, naiknya cepet banget.
Jangan lupa yang belum subscribe, subscribe, like. Sekarang nih, cepet gue tungguin. Sekarang kita masukin air barunya. Ini air kotor. Yes. Ini air barunya, friend. Masukinnya ngasal aja, nggak ada pasirnya. Kalau ada pasirnya lu harus pelan-pelan, friend. Karena nggak ada pasirnya, jadi gue masukinnya ngasal. Hehe, melasoma stres gitu. Tuang aja, tinggal dikit. Oke friend, udah kelar ganti air, cepet kan? Berhubung baru ganti air, tadi masukin airnya juga barbar banget. Jadi si melasoma pasti ngumpet di power head karena dia mentalnya nggak segalak si Ghost. Ghost kan udah galak banget, dia mentalnya udah ada mental, cuman masih belum bagus lah, belum ngunci gitu mentalnya. Tuh, karena gua belum bikin cairan belagu, belum sempat pakai cairan belagu, gue pakai ketapang. Nah, pakai ketapang sistemnya kayak gini. Gue masukin plastik, terus plastiknya udah gue bolong-bolongin. Jadi ntar 2-3 hari gue tinggal ambil doang. Kotoran nggak masuk ke dalam gitu. Kita masukin. Nih dia. Lu celupin dulu bentaran, biar dia meresapnya cepat. Nah, oke. Tuh udah gue masukin daun ketapang. Kita 2-3 hari baru gue ambil daun ketapangnya, friend. Tuh. Ya nggak, si melasoma. Nanti di akhir video jangan lu skip. Di akhir video gue kasih unjuk ikannya pas udah settle, udah enak, udah main-main, friend. Oke. Pokoknya tips gue kalau buat di Channa Maru varian red, apalagi red sampit yang gampang banget stres gitu kan, stres dikit hitam, warnanya stres dikit hitam gitu kan. Ya kalau bisa mentalnya lu bikin galak biar dia nggak gampang stres gitu, friend. Caranya dengan airnya lu jangan tinggi-tinggi, air lu pendekin, terus lu kasih full ketapang buat naikin warna. Gue pakai mix max udangnya, mix max udang buat naikin warna the best banget. Sama gue di situ campuran suplemen makanan sama vitamin tuh premium semua gitu. Jadi buat nambah nafsu makan ikan juga. Terus kayak apa ya, ikan makannya kayak mungkin bau si udangnya tuh sama vitamin dan suplemen itu pas gitu. Jadi kan rada agresif kalau makan gitu. Itu yang gue rasain satu di mix max udangnya tuh. Pokoknya lu cobain, lu order tuh. Udah ada di Shopee sama Tokopedia. Oke, jadi itu dia update si melasoma. Lu lihat akhirnya di akhir video ada videonya si melasoma udah settle. Oke. Thank you buat lu semua yang udah nonton video ini sampai habis. Jangan lupa like, comment, subscribe. Sekarang like, comment, subscribe, nyalain loncengnya. Next video ada 1 tank outdoor kosong, berarti gua mau buka galon. Next video kita buka galon, Channa galon kita buka, friend. Kayak apa ntar ikannya. Thank you, friend, and see you. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
don't ever slow up, no I don't